Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, biakä mal, biakä mal, biakä mal, mi canɛ thiaŋ mal cɛ gɔaa, kä canɛ dɔɔ, canɛ bak mal gua̱n thi kɔ̱kiɛn ci mɛ te America kɛn gua̱th kɔ. So lar yɛ tɛth lɔaac ɛn dämandun yɛɛr. Nɔnɔ cɛ jääny, cɛ lɛ te appointment wal tëë gua̱a̱c cɛ wä thi̱n, cɛ jɔɔc ka̱n mal ben kä live. Ɛnɔ, kɛ lat mɛ, lat mi di̱i̱t mi banɛ lat. Mɛn mi yɛ thuɔ̱k. Nɛɛrɛ yɛ kiɛ lar yɛ tɛth lɔaac gua̱thnikun diaal, yɛn nɛy diaal la nuɔɔrä kä tin lät kä social media, nɛy in te ko̱o̱r, nɛy diaal la pal. So cɛ yɛ nɛɛr kɛ mal mi gɔaa. Ɛn tëëk mi go̱o̱r bä ben brief kä yɛ, kä tëë kɛn ti la kɔn ka lan i̱ ciaŋ, but ŋɔak go̱o̱r jɛ bak summarize, kä go̱o̱r bä banɛ cuɔ̱ŋ bum kä mobilization. Kɛ dee nɛ kɔn, dee kɛn kul luaŋ di. So welcome yɛn nɛ ŋuan i̱ ben tɔ bä ruac bɛ tok. Ci ri mɛn ŋäc yɛn bia wä share, dɔ ba wä jek ɛ nɛy ti lat ruac ti. La agenda bä ruac thi̱n walɛ, go̱o̱r ɣöö ti mi bä lar nɛy ti te Christian Temple kä Gambel. Inɔnɔ, la Christian Temple Church ki CTC. Tin te kä Ethiopia kä Gambel. Ɛn tekɛ gua̱a̱th kä Addis bä, so Ethiopia in general, go̱o̱r ɣöö bä Christian Temple ti mi bä lar kɛ. Ŋuɛ̈tni kɛ. Kɛnɛ nɛy tin di̱t te thi̱n. Ti la ji̱ latdɛ tin kua̱rkɛ. So bä yɔ mi cɛ thuk ɛn lɛr ɛmɔ lɛr rɛw dɔ̱ŋ bi guɔ̱ɔ̱r. Ɛ caap tin lɛt ja̱a̱ŋ kɛ kui̱ ko̱o̱r tuɔɔk ɛ ko̱o̱r. Ɛ caap kɛn ja̱a̱ŋ ti ku kɛn lɛ use la ku kɛn lɛ wä lat kɛ jɔk nuɔɔrä tin ci kɛn kɛ moc kɛ yɔw. Mɛn dee lar ji̱ Christian Temple ɛ message mi tɔt. So Christian Temple ɛ gua̱a̱th mi ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni ɣöö ɛ duel Kuɔth kɛl mi ci di̱t lɔ̱ŋ Gambel tëë kɛ youth ŋuan, ti lɛr ɛ bum. Ri̱w thiëŋ kä ri lɔ̱ŋ kɛ ji̱ Christian Temple. So cikɛ di̱i̱t gɔw kɛn ɛ ka̱m raar, cikɛ kɔn ka̱m nhial kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kä ta̱a̱ Kuothä. Cikɛ di̱i̱t gɔw kɛn ɛ ka̱m raar, kä cikɛ duel Kuɔth bä ci kɛn ɛ expand ci di̱t. Especially Gambel ɛ duel Kuɔth kɛl mi di̱i̱t lɔ̱ŋ Christian Temple. Mɛn thiek kɛ gua̱a̱th ɛn ca kul lɛl la university la Garfa i̱ wal. Kɛnɛ jɛn Seventh Day Adventist mɛn ti kä Olive. Kɛ luaak Kuɔth Makan Yesus. So lueekun dhar ɔ tɔ̱ kɛ Anglican. Ɛ kɛ lueekun thee kɔn i̱ te Gambel tëë di̱t. Tëë di̱t lɔ̱ŋ tëë population mi di̱i̱t. Anglican bä kui̱ ji̱k. Duundɛ kɛ lueekun dhaŋ diɔk tɔ̱ tekɛ nɛy ti ŋuan. Te Seventh Day Adventist te Olive te na. Te Makan Yesu kɛ na, te Christian Temple tëëkɛ nɛy ti ŋuan, jɛn te ŋuɛ̈tni diaal thi̱n. Ɛn mɛn dee lar yɛ, ruac mi cä nɛn thiaŋ pan kä social media, but kua̱c lɛ nɛn kä Christian Temple tekɛ Jubɛ. Ɛn ɣöö ci nyan nath yɔ̱ŋ kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Lol Ezekiel Lol Gatkuɔth. Cikɛ wä kä Christian Temple kä ŋa̱t ku lɛ nyuuth nhiam nath la ku na la ruac Kuɔth. Bo̱o̱th kɛ ruac Kuɔth tekɛ tɛy bi luaak Kuɔth. Ku na la ruac Kuɔth kä Christian Temple. Ɛ thuɔ̱k, la dueer dee raan päli kä ŋäc kɔn kä Baibol ɛn ɣöö päli kä jɛn i̱ kual nöŋ Yecu ɛn ɣöö ba bi näk kä i̱ ba kɔn wä lɛ päli kä dueer ɛn lät kɔn kɛ Kuoth bi maar raan kɛ Kuoth bɛ ku loc thi̱n. Mëë ca Yecu, mëë ca bi näk Yecu bä kɔn ba ba̱ny Baibol, kɔn ba̱ny ti ŋuan ti ruaacni ti lat rɛy Baibol kä ɛn ɣöö bi päli kä bɛ te wanɔ. Dee raan mi jiɛk lat kä dee ni päli kä. Dee raan päli kä la ji̱n puɔ̱ny ni ji̱ raan kä i̱ Kuoth rial kä bä dee raan päli kä jɛn i̱ kulɛ nööŋä. So nɔmɔ cɛ lat kɔn kä Baibol diaal ti ca nööŋ kä New Testament. Jɛn i̱ kual gɛr ŋuɔ̱t tëë buɔ̱m buɔ̱m tëë ti kɛ Moses. Tëë thi̱n. But tëë gua̱a̱th tɔt mi tëë diw. Ɛn guiɛ ci ca dee päli kä wi̱i̱ mi ti kä froth la wi̱i̱ mi lätdi jɛ duɔ̱ɔ̱r. Dee päli kä köö ci lat, but ci gɔr ni ɣöö bi päl la ci bi loc thi̱n. Cu mi ŋot lätdi jɛ. Ca dee päli kä jɛ. Kä köö ji̱ ram ka̱n päli kä, kä ji̱ ram gua̱n dueer, thilɛ gua̱n dueer mi la bä ben cuɔ̱ŋ nhiam Kuɔth, köö ji̱ dueer kɛn Kuoth kɛ lɛ lo̱k. Kuoth kulɛ lo̱k ni ɣöö cuanɛ dueer lät. Kulɛ ben cuɔ̱ŋ tëë bi luaak Kuɔth la ji̱ la ram in ku duɔl bo̱o̱th ɛ kua̱c lɛ nööŋ ji̱n gua̱n tɛ̈r Kuɔth in ku ti jiäk lɛ lat la ji̱n cɛy-tan. Kulɛ ben cuɔ̱ŋ nhiam nath. Ɛn gua̱a̱th mɔ bɛ jɔɔc bi Kuoth bɛ thil kä nɛy cuɔ̱ŋ thi̱n. Bi Kuoth bɛ rɔɔdɛ bar kä tiɛmɛ ti naath thi̱n. Cɛ pal in lat kɛ kɛ cäŋ mɔ cɛ bi liŋ. Kɛ ɣöö ca nööŋ gua̱n tɛ̈rɛ ji̱n a bi la̱th nhiam nath ɔ bo̱o̱th pal. So nɔmɔ ɛ duer. Dee kul lar yɛ mɛn kual lar yɛ la nöp yɛn ji̱ Christian Temple jɛn. Wut mɛ mi cɔal i̱ Lol Gatkuɔth ɛ kɔn ji̱ kɛny ci kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn te lia̱a̱dan tëë tet kädɛ kɛnɛ wut cɔal i̱ Kɔŋ Cuɔr Alɛ. Ɛ kɛn nɛy tin in muɔ̱ɔ̱th kɛn nɛy tin ci kɔn näk ɛlɔ̱ŋ kɛ tam 2025. Kɛ lia̱a̱ yɛ nhiam nɛ näk kɔn wut yal Gatwec Mac kɔn nuɔɔr diaal. But kɛ 2025 nɛy ti ci ben te li̱th ɛlɔ̱ŋ kä dɔl na. Kä kɔn ji̱ käny ɛ Lo̱l Gatkuɔth, ɛ Nyan Nath Yɔ̱ŋ Kiɛɛr, ɛ wut mi cɔal Kɔŋ Cuɔr Alɛ, kɛ Garial Dɔɔlɔr pay ben ben la Upper Nile ŋa̱t governor. So kä nɛ ŋuan tɔ ɛ kɛn nɛ kɔn kä dɔl kɛn kɔn. Nɛy ti kɔ̱kiɛn ti nɛ kä kä cikɛ munikiɛn doth bitkɛ. Ŋäc kɛn ɛn ɛmɛ cɛ kɛl bɛ guut jiäk. Kɛ kɛ. Ci nɛy ti cikɛ cop ni ko̱ cikɛ ben luaak Kuɔth ni ta̱mɛ. Cikɛ kɔn dɔl ci kɛn tuɔɔk dɔ̱ jɛ luaakdiɛn ku kɛn pal thi̱n kä Jubɛ. But mɛn ku la nöp ɣöö jɛn ɛn mɛ ci kɛn tuɔɔk Jubɛ mɔ. Kɛn ci duundiɛn ben kɛ pal. Ci duundiɛn ben pal. Thil ram mi näk gaat, näk mɛn, näk dɔŋ cɔl kɛ terrorist ba näk ɛn diaal. Ku la näk ram mi ku la la̱t ni gɔɔlɛ kä ku kɔaŋ nɛ ɛn diaal mac kɛ buɔ̱m bɛ ku la jiɛɛn jɛn ku mobilization la la̱t kä ɣöö nɛy ti nakä yɛn nɛy ti biɛt ɛ cieŋ kɛl ba yɛ ku la ben jiɛk lät ɛ caap ti nakä na. Kä dee ben cuɔ̱ŋ nhiam nath tëëkɛ ruac Kuɔth lat ciɛ thuɔ̱k mɛni jɛn bä dee dual kɛ ɣöö Kuoth ŋäcnɛ diaal ɛmɛ ji̱ dueer. La dual kɛ ben nhiam ni mi ŋäc jɛ ti kä frost länɛ dueer länɛ jiɛk. But jɛn mɛn ci nɛ guic kä ta̱a̱ analyzation mɛ a guic jɛ jɛn lät kɛn mobilization. Kɛ ɣöö kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r go̱o̱r ɣöö cupɛ jiɛ Jubɛ. Kä kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö Nuɔ̱ɔ̱r tëë kɔn tëë la di̱i̱ni tëë ku kɛn kɛ la use gaat Nuɔ̱ɔ̱r in kua use cakɛ la ŋɛth in ta̱mɛ ko̱r a kɛn wi̱i̱ a thia̱a̱c jiɛ ko̱r bikɛ rɔ mat kui̱c mi kä wä Nuɔ̱ɔ̱r kɛ jiɛɛn kä kumɛ wäkɛ kua i̱ ɣöö kua jɔɔny. Mɛ juɔ̱ɔ̱r ɛ kɔ̱kiɛn wä naak mi gua̱th naar rɔ̱diɛn. Ca lɛ nyɔk jiäkni kä mi ci ŋa̱t nyan mi ci nɛy tin ku lɛ raar mi cikɛ lɛ nyan lɛl wä kɛ duɔ̱ɔ̱p luaak Kuɔth. Bi ŋuɛn te ti luaak Kuɔth bikɛ lɛ wä mobilize kɛ yio̱w kɛn tin kɔ̱kiɛn bi na mɔt ɛ bet di̱t luaak Kuɔth ɛn ji̱ pal tin di̱t. Bikɛ mobilize bi ci kul lɛt cɛ members kä kɛ bi kul wi̱i̱ a lɛt ruac Kuɔth. Bi riɛt kɛl kul wi̱i̱ a cor thi̱n kä nyiŋ politic ɛn ɣöö kɔn ɛŋu, ko̱r ɛ lat kɛ mɔ go̱o̱rɛ jɛ bia mal lat ba ko̱r ba päl. Inɔ thilɛ ko̱r na gɔaa ni ɣöö cieŋ na kɛ mal. So bia ruac Kuɔth bia naŋ raar bia use bia wä luäk, ti yieth kɛ diec ɔ na yieth kɛ kumɛ thilɛ ko̱r. Mal tëë thi̱n thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r kɛ kumɛ South Sudan. So nɔmɔ bɛ päl kä gua̱a̱n bɛ päl thi̱n mɔth ko̱n nɛy tekä ŋa̱t ti Christian tam päl tekä South Sudan mi ci Lo̱l Gatkuɔth päl thi̱n kɛn ŋa̱t cikɛ jɔɔc kɛ thia̱a̱c kɛn diaal. Kɛn nɛy tin te lia̱a̱dan tetkɛdiɛn. Kömi cikɛ ben luaak Kuɔth cakɛ dee pen luaak Kuɔth pa̱ny, but cakɛ dee nhök ɣöö bikɛ ben kä table bikɛ cuɔ̱ŋ nhiam nath ba kɛ nɛn kualɛ ben post kä social media ji̱ luaak Kuɔth. Lueek kuth ŋu go̱o̱r ɣöö dee na post kä pal yɛn bia biɛt biɛt dun gua̱a̱m pal yɛn thi̱n wi̱n ɛn kɛ liŋ li̱n tin tamɛ nɛy wä luaak Kuɔth ca na yuɔr kä social media every Sunday. Wi̱i̱ pal yɔm mi go̱o̱r ɣöö ti̱i̱ kɛ mi lɛɛr kä social media bi wä lat raar ci bi lat ji̱ luaak Kuɔth ca dee nhök. Köön Kuoth pal jɛ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ ci dee pal ba jɔw liŋ ba ŋa̱c ram dee ni pal. Ci jɛn dee Kuoth pal liŋ jɛ. Mëë wä kɛn yɔc, wä kɛn yɔc ni ɣöö bi kɛn yi nyuɔth ɣöö kɔn ji̱ South Sudan te ni kɛɛl cooperation kɛ Lo̱l Gatkuɔth. Kɛ nɛmɛ bi rɔ luk bɛ ben kä Christian tam pal te Gambɛl. So bi riɛk di̱i̱t bɛ ben tuɔɔk kɛ Gambɛl mɔ. Kä ŋuɛ̈tni te te Christian tam pal bikɛ yio̱w nööŋ kɛ jɛn ji̱ ŋa̱t kä nɔmɔ. Ɛ lan ya lär wa̱i̱ ni ŋuan in gua̱a̱m lan ka lat. Ciɛ duun ɛmɔŋ kä la kɛn wi̱i̱ a tuɔɔk. Mëëdan cä kɔn mac mëë thaar kɛ wun Lo̱l Gatkuɔth mɔ kɛnɛ ŋa̱t bɛr näk naati bi ŋɔam bikɛ pɛl la jiäk kɛn yio̱w kä South Sudan. Kɛ bɛr ɛŋu dee kɛn cu rɔɔth nɔnɔ mɔ kä thilɛ kɔn ŋuɔ kɛn wän. Bi na wee nyuun a bikɛ na näk kam a buɔl inɔ nɛmɛ bɛ ŋɔam bi South Sudan te tet thi̱n kä bet nɛ kɔn te kɛn bi te tet kä mɛ lat. Ɛn cɛ pɛl i̱ bɛr ku ben pɛl ɛ käk ɛn ɣöö ji̱ South Sudan ti nööŋ mɛc kä puɔ̱ny ca la kɛ a moc yio̱w ɛ Kiir. The same thing lat a yɛ mɛn ta̱mɛ bia dhɔra cɛ bi tuɔɔk bia dhɔl. Bi yio̱w ben kɛ Christian tam pal te Gambɛl. Ba yio̱w nööŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p Christian tam pal South Sudan ba nööŋ Gambɛl. Bi jiöthkiɛn mi lo̱k pa̱nykiɛn ben bikɛ jiöthkiɛn bi kɛn kɛ thöp bikɛ influence kiɛn thöp bi luaak bɛ dak. Bi nɛy tin ku Nuäärä support bikɛ rɛɛt kɛ nɛy tin bi wee nhɔk yio̱w ji̱ luaak. Bi luaakdun bɛ te ko̱r mi di̱i̱t mi bi tuɔɔk thi̱n. So ko̱r nɔnɔ la Kuoth da̱a̱k jɛ kɛn ram mi nööŋ mi jiɛɛk mi gua̱n politic. Kä da̱a̱k pal Kuɔth kɛ go̱r yio̱o̱ni. Kɛ ji̱ raan mi pal yio̱w ci gua̱n yio̱o̱ni ci bi nhök ɣöö bɛ table bɛ ben dominate kä tëë dueer mi cɛ ben luaak Kuɔth ba kɛp wi̱cdɛ la gul na duni ca pal kɛ kɛ ɣöö cɛy-tan. But cɛ bi te cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ɣöö dee cuɔ̱ɔ̱ŋ nhiam nath kä thuuc rɔɔdɛ ku yɛr nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö luaak Kuɔth ɛ te ni nɛy ti jiäk yiëëdɛ. Ɛ stagnant ma ci luaakdun ca stagnant te wathak bi luaak bɛ jiɛɛk. Bɛ luaakdun yar. So yɛn nɛy te kä Ethiopia kɛ ŋot yɛn liŋ yɛn nak na kɛ Nasir ni kudun in wanɛ. Go̱o̱rɛ jɛ bia thiŋ ɛ gɔaa yɛn ŋuɛ̈tni te thi̱n kɛɛl kɛ di̱t tin te luaak Kuɔth thi̱n kääp luaak Kuɔth. Nɛy ti cuɔl yiëëdun tin bɛny li̱nh kɛ nɛy ti administration luaak Kuɔth kä Christian temple te Gambel. Be careful. Ɛn ram bi ben kɛ yio̱w ti kuac kɛ gua̱a̱rdiɛn thiec jɛ gɔaa kɛ gua̱a̱r nööŋ yio̱w thi̱n cua kɛp ni kɛ bia use gɔw kɛ. So jɛn da̱k luaak ɛnɔ bia te riɛk. Nɔmɔ dee lat yɛ gɔaa la a wi̱c ji̱thun liɛŋ jɛ gɔaa kä ta̱a̱ kä ɣöö gaŋ kɛ nɛy tɔ kɛ la kɛn pal yɛ kɛɛl wän ɛ kä ca lo̱k ɛ nuɔɔrä. Ɛ kɛ la wä luaak Kuɔth bikɛ ri cuɔt luaak bat ɛ kɛ ci rɔ a thur bikɛ yɛ thur kɛ ɣöö mi wä yɛ wä thur bi yɛn ji̱ tɛɛr ɛ nuɔɔrä ba yɛ lo̱k ɣöö bɛ jɔɔc ɛ kɛn yɛn nɛy näk na mi ba yɛ thur kɛɛl ram mi näk na ci duunda bɛ luaak bɛ biɛt bɛ nyuur ɛ ca guic bɛ pal yɔn ɛ thuɔ̱k pal bɛ wä. So tëë nɛy bi wä lɛl jiɛk bä kä luaak Kuɔth i̱ thilɛ ŋa̱t i̱ thilɛ i̱ dee na te tɛr di ram cäŋ gua̱n tɛ̈r wä dee yɛn te kɛɛl ɛ kac. Kä mäni ji̱ Israel cikɛ ti mi tekɛ tɛr ji̱ Palestine. Dee raan Palestine jiɛn te bɛ politic bi lat ji̱ Israel go̱o̱r wä nak ji̱ Israel ba nhök luaak dee näk ni ji̱ luaak Kuɔth. So yɛn Kuoth cɛ lo̱k ɛn ɣöö kun a rɔ defend. Kuoth lo̱k ɛn ɣöö jiɛn i̱ wi̱i̱ raan tiɛm piny gua̱a̱r mi tëë thi̱n bi ɣöö la̱t kä duɔ̱ɔ̱r. But mi raan ben la bɛ i̱ mi näk nyuur kɛ ti kɛ self defend jiɛn i̱ kuɔl ɛ gaŋ nɛy tëë jiɛn kä Egypt. Mëë näk ɛ diec Pɛro näk ɛ jiɛn ɛn Kuoth puɔ̱nydɛ kɛ tetdi. Kɛ ɣöö la̱t kɛn ɛ duer gaŋ kɛ na puɔ̱nydiɛn in nɛy ciɛk na jiɛk kä te na kɛ lɛn mi dee kɛ wä thi̱n pen kɛ na ɣöö jiɛn kɛ i̱ bi ku la la̱t ti kual ɛ näk kä wa mi nak ɛ la̱t kä nak ɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ pa̱ny na physical. Ci Kuoth lo̱k jɛ ni näk ji̱ Israel, ji̱ ŋa̱t ji̱ Egypt. The same to lɛn i̱ dan i̱ jiɛn gua̱ndɔɔŋdiɛn thi̱n kɛn ji̱ Israel. Mëë ca ben ɣɔn i̱ dee pen kɛ ji̱ Palestine cu ŋot bä köö cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jiɛn Abraham thi̱n. Ɛ lɛn mi Kuoth ɛ ka̱mɛ cɛ kulɛ jiök ɛ kuay rɔ dɔɔr cɛ kɛl bi kulɛ bɛ luny thi̱n ca lɔɔk pay nɛy tɔ. Cu nɛy tɔ bä cu ɛ ja̱ dhiac kɛ ko̱r bä a kɛn wee yiëëth kɛ ji̱ Israel ba näk ni kɛ mɛ mëë cikɛ ji̱ Israel pal Israel jɛn te ji̱ Israel thi̱n mɛ wal. Tɔ̱ tɔ̱ in diaal lät kɛ Kuoth Nhial. Kuoth Nhial lo̱k ram mi la duer, lo̱k ram mi tekɛ buɔ̱m, mi bi ram mi te thil buɔ̱m kulɛ bɛ lat jiɛk. So mëë pan dual kɛ ni kɔn cɛ lo̱k mi jiɛk luaak mi duŋ ta̱a̱ thi̱n mi guiɛ jɛ thil a luaŋ thi̱n dee rɔ woc cäŋ kɛn pal thuɔ̱k cɛn dee nyuuth thi̱n. Kɛ ɣöö bikɛ ben dɔl na kä bikɛ na bɛ mobilize ba riɛk ben nyɔk käp ni ba woc gua̱a̱m ba nyɔk nööŋ luaak Kuɔth. Riɛk in dan in lat kɛ la political issue ca nööŋ ya gaat kɔn bi näk kɛ rɛy cieŋ. Ca nɛy ti masakin pur bɛl kɛn ya bi näk ni wi̱i̱ni. Kɛ jɛ nyɔk jɛ kap ba na bi näk kɛ jiɛ luaak Kuɔth ba luaak Kuɔth bi näk. So be careful. Agenda dɔ̱diɛn ɛ duŋ nɛɛni tin ja̱a̱ŋ ta̱a̱ lät kɛnɛ kä ko̱r. Ja̱a̱ŋ cia nɛn tamɛ ci ko̱r cɛ te thi̱n kä Yuay ca lat nɛy ti ŋuan ni ko̱r ja̱a̱ŋ thi̱n kä Yuay, but kɛ result kɛ kɛn kɛ ni ben bikɛ ben kä ji̱ kɛ tin la yɔ̱r kä nɛy tin te kä Yuay. Ti la gaat bo̱r cɛ bi kɛn kɔn nööŋ lɛr mi gɔaa. Kä ba lɛr mi gɔaa diɛw jɛ ko̱r ja̱a̱ŋ ni i̱ ku yiëëth kɛ lɔw. So thilɛ mi bi rɔ lot thi̱n. Ko̱r ëë caŋ yɛ ci na wa̱a̱ thi̱n. Ko̱r ɛmɔ bä cɛ bi thil nɛy ri wa̱a̱ dhɔnyɔ bɛ bɛc. Ɛn ta̱m mëë ko̱r mëë kɛn ŋa̱c ko̱r thi̱n wa̱a̱dɔ mëë kualɛ gaak cɛ ŋi̱i̱c ti nɛy ti ciɛ ben ko̱r ɛk wanɛ ŋu gaak i̱ bulɔ, ŋu gaak i̱ bulɔ. Kä lɛl ŋa̱t i̱ kä thuɔ̱k ba lat. Ala wut i̱ cɔal i̱ ŋa̱t mɛ ma kal kuɔl mɛ go̱o̱rɛ bul bɛ kɛ pal lɔ̱ŋ. Ti jiɛk ti a lɛl ni duuni ɣöö mɛn kulɛ gɔaa ɣöö jɛn go̱o̱rɛ rɔɔd gɛk rɔɔd ji̱ kal mac in tɛ ba näk. Ɛ wa cɛ rɔɔd riɛy nyɔk in ta̱m mɛ ŋa̱c ci ko̱r ben kä Pathai a Pathai dak cɛ rɔɔd riɛy nyɔk kɛ nɛy tɔt. Kukɛ mɛn lɛ wee yuat mac kä Yuay mɛn i̱ duɔth kä ŋa̱t ni ci wä ni muɔ̱ɔ̱t tɔt wa kua mɛn lɛ wee threat. Bi ko̱r kulɛ lɔ dak kä yom ba na kulɛ wee kɔɔr in kukɛ mɛn lɛ wee nak ɛn gaat kä bɛny ni ko̱r piny. Wee ni rɔɔd ji̱ ko̱r. So strategy mɔ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ ko̱r ci kɛn lɛl ɛn ɣöö ko̱r a nyuɔn ji̱ nuɔɔrä. Bia nyuɔn ji̱ nuɔɔrä bi ko̱r kulɛ kɛn i̱ ɣöö ben kä Jubɛ na kulɛ a loc ɔ wa gat risk. Kä i̱ Jubɛ lɔ duɔth gua̱a̱m mi lɔr thil na tiath thi̱n. So mɛn dee kulɛ lar yɛn jiay ɣöö kɛ dec ɛn bo̱r gua̱thnikun diaal ta̱yɛ thi̱n. So don't look back. Ala wec nuɔɔrä di̱i̱t. Rɛy ciëŋ di ya ba̱ny piny thilɛ rɛy ciëŋ la ba̱ny piny tɛɛ bɛ thil wut kɛl duɔth thi̱n wun ti kɛl kɛl thi̱n wun ti kɛl kɛl di bikɛ la yiëëth kɛn i̱ lɛl i̱ go̱r gaat ti päl gua̱a̱t ti dec thi̱n. Cua jalun mi cak kui̱c mi luaar a wec yɛn cua jalun päl ko̱r a ko̱r go̱o̱r jɛ bia wä. Bɛ wä nyuɔɔn kä Jubɛ gua̱a̱n ti Salva Kiir Mayardit thi̱n. Salva mi wee ŋa̱c a Jubɛ gɔl thil dec bä te jiɛ gan bɛ kɛ jiök ɛn diaal bia nakä bia jiɛ Jubɛ bɛ kɛ kɛn diaal thil dec bia nɛn bä te ɛn gua̱n thätɔ. Bɛ ɣöth kɛɛliw kɛ ɣöö bɛ guic ɛn ɣöö ba näk kɛ ɣöö jɛn gaŋ rɔɔdɛ cä gaŋ ni South Sudan. Ram näk gaat, näk mɛn, näk nɛy ti duany, näk ŋuuni, nɛy ti disable, gɛɛth kɛ. Thilɛ ram mi go̱o̱rɛ tëkdɛ, go̱o̱rɛ ni tëkdɛ la puɔ̱nydɛ. Mi wee ŋa̱c i̱ nak jɛ, bɛ wee cua nɛy ti palä kɛ, bany kɛ piny bia kä Jubɛ ban, bia ban gaŋ. Bi naar i̱ ri̱t kɛn diaal, bi ko̱r i̱ ri̱t, bi ko̱r wä kä Jubɛ. Salva ɛn te ɛn wa go̱l ja̱a̱ŋkiɛn ti dɔɔri kä gɔ̱k rial wa kɛ näk. Thil mi dee lar. But mɛn gua̱a̱n bi ruac thi̱n bɛ duɔ̱ɔ̱r lar thi̱n jɛn Jubɛ. Kä jɛn kulɛ gɔaa bä kɛ Jubɛ jɛn te nɛ kɔn diaal ni näk na tin cam yio̱w tɔ̱ɔ̱c ku kɛ na lɛ ja̱a̱n nakä. Tuel kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r wewni kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ tin ci rɔ rial kɛ ba nuɔ̱ɔ̱r thuk ɛ näk ka ni kɛ Jubɛ ko̱r cu nyieny wandiɛn tekɛ thi̱n. Dɔ̱ bi raan cu duɔ̱ɔ̱c ɛ mac bɛ nuɔ̱ɔ̱r yio̱w näk ɛ jɛn mɛ gɔaa mɔ pɛth thia̱a̱ŋ. Bɛ cu näk ɛ jɛn puɔ̱nydɛ mi dee nuɔ̱ɔ̱r dɔ̱ŋ ɛ näk ɛ bä kɛ thuk. Ca bi lo̱ naŋ ni kɛ go̱lkä. So ko̱r a wee wa wän kä Jubɛ cua wi̱cdun bakɛ nɛy ti tɔ̱tɔ̱ bikɛ lɔ rom kɛ dhuɔɔr yal nyɔk mi wa ŋa̱c näk näk kɛn gaat bä bi dic ni dic ti jälɛ kɛ kɛɛl bi gaat nuɔ̱ɔ̱r bikɛ duɔl lo̱k. Ba ŋuɔ̱kɛ. Bi dee rɛɛt kä rɔaad mi wa jiäk ka̱n wuni jiäk kualɛ wä näk ni gaat kä bany ni wuni piny bi na guɛl. So cuarɛ bäth rɛy cap kä ɣöö go̱r ni ɣöö bi ko̱r bɛ loc jɔk bɛ loc rɛy nuɔɔr bi Jubɛ ku lɔ bi Kiir ku lɔ lɔr. Kɛ jɛ ram go̱r ni puɔ̱nydɛ. Kä jɛ ram lɛ ti jiäk. Nɔmɔ dee lat yɛ lat nɔ kä yɛn cuɔm ro̱o̱dun cua jɔkdun cua liec. Duŋdu la wä nhiam. Kɛ ɣöö mɛn gɔaa ɣöö gua̱thni diaal tɔ̱ bä te gaat kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö te ni nuäär thi̱n la kɛn i̱ thia̱a̱c tɔ̱ ani bikɛ bi ram mi pɛl bɛ Kiir jiök ɛ thil wun ti a jek. Jek ni gaat kɛn mɛn kä kɛn civilian ni go̱o̱r kɔn kɛ. Ani ca bi yɔ̱a̱n mac. Kä mi wä Kiir aŋa̱c i̱ ko̱r thia̱k ɛ ŋa̱t bɛ dic ɣööth kɛɛliw bi dic loc jɔk. Bɛ naŋ mɛn i̱ dic mi thil ko̱r. Bɛ jiök biak kä Jubɛ. Mi wee ŋa̱c wä ko̱r kɛ Jubɛ. So nɔmɔ dee lar yɛn ɣöö yɛn i̱ wi̱cdun ca wi̱i̱l. Kɛ strategy mi thiak thiak mi cɛn. Ɛnɔ so go̱o̱rɛ jɛ bia lat ni ɣöö duundun pal ki bia lat ni strategy kä duɔɔr bä ca kɔŋ thi̱n ko̱r kumɛ ko̱r mi di̱i̱t kä tëëkɛ ŋɔak bä ŋot kɛ kumɛ te kɔak thi̱n. Bia lɛt ni kɛ pek time mɛ cia rialikä bia wä kɛ jɛ mɔ cia rialikä duundun ɣöö cua tek ɣöö li̱c yɛn jɔk i̱ ba ko̱run nyuɔn mi tam ben kɛ kui̱ kɛ ɣöö tëë nɛy ti. Lɔ gal lɔ näk a propaganda. Lakin wiaa duɛny ni mɛc bikɛ mɛc wiaa duɛny nhial thil ram dee kɛ car ɛ bɛ gaat näk ti thil ji̱ diɛn wuni. Bi nuɔ̱ɔ̱ri duɔɔr lo̱k bikɛ rɛɛt kärɔ̱diɛn kä kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱ri te thi̱n ɛ bɔl lɔ̱ŋ. Ja̱a̱ŋ dak ja̱a̱ŋ bia ku lo̱c jek kɛ wädun kɛ Jubɛ. Kä mi wä kɛn ŋa̱c bä i̱ kum ko̱r ben kä Jubɛ bikɛ rɔ lɛl bikɛ Jubɛ bɛl bikɛ wä rölikiɛn bi kɛn wä gaŋ ni wi̱i̱kiɛn ti. Inɔ kɛ ja̱ŋ lo̱k ni ɣöö dee ko̱r dee nuɔ̱ɔ̱r face dee kɛ te thi̱n ku nyieny ni da̱a̱r rɔw cɛ go̱r jɛ pa̱ny. Jɛn nuɔ̱ɔ̱r kɛ nyieny kɛ rɔ a nööŋ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn bä kulɛ te nɛn kɛ bɛ i̱ yɔn ca na wec kulɛ a da̱k bä rɔ kulɛ wä nyuɔ̱th kɛ ka̱a̱k ni kualɛ cäŋ cɛ wec ɛmɛ dak. Kä cɛ te thi̱n. Cu kɛn rɔ̱diɛn tha̱a̱ŋ in cäŋ ni guänh ni naan te cäŋ ni kä Uganda kɛ ka̱a̱k ni i̱ ta̱a̱ ko̱r. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ yɛn bia lɛr la ɣöö ko̱run a wä nhiam bi cu mal te pek kɛɛl cua lic jɔk cɛ mɛn ca lat lɔw mi gɔaa mi a ca reform ni nyimandan nyan dɔw ni ɣöö cikɛ mɛn ci kɛn ma i̱ yɔt gua̱a̱ mi kä muɔt tɔt ca ŋuɛ̈ni jiö cua ni wä gua̱a̱ mi kä duɛc mac ɛn thɔŋ. But wec ma dak yay ci kɛn ŋɔak na kɛ picture mɔ. Tɛmɛ bi yay dɔ̱ bɛ dak. Ɛn mi jɔɔyɛ dak bɛ cu gɔaa. Cäŋ lɛl kɛn wa ma yɔn in kɛ ɣöö dee yay kɛn bɛ kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱n te dee diaal thi̱n kɛnɛ kɔak te guic kɛnɛ mi wa jek a i̱ ɣöö bi a i̱ ɣöö wä mi rep logistic supply bɛ rɔ rep kä kɛn. So nɔmɔ dee lar yɛ kɛn ɣöö mɛn dɔ̱diɛn bä dee kua ɣöö riɛth in ba dɔl ni ti kur lɛl la ŋa̱t ti. Ëë dee ca lat mëëdan wut i̱ cɔal wä lony ɛn ɣöö nuɔɔrä ba moc kɛ gua̱a̱rdiɛn gɔl kɛ ba moc bikɛ wä kɛ wecdiɛn jɛn bikɛ luaŋ. Bikɛ rɔ ruac kärɔ bɛ ŋɔaŋ bɛ tuɔɔk mi wä ko̱r te thi̱n la bum. Inɔ kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ go̱r kɛn i̱ ɣöö kɔn ɛ nɛy ruec i̱ puc kɛn i̱ cieŋ na jiɛk. Kɛ ɣöö ci kɛn kuän bi nhɔk päl kɛn kɛ run i̱ ŋuan. Inɔ kä mi thil ruec kä kɛ thil duɔ̱ɔ̱m dee kɛn a luaŋ cieŋ jiɛk ɛ yäŋ kɛn tɛɛr tɔt ti ci kɛn ko̱r yɛn dee luaŋ mi thil kɛ kumɛ ku duŋdiɛn yiëth ɣaal kɛ ŋa̱t ci kɛn ko̱r yɛn dee luaŋ. Bi kɛn kɛ defeat kɛ lɛn. Thilɛ kɛ luɔt luɔt di ni ɣöö mi cikɛ kuäär kulɛ jek bikɛ kuäär bi kɛn kulɛ use yio̱w kɛ ni bikɛ na kulɛ gup kɛ bi kɛn mɛ use. Dämɔ ci kɛn bi gɔaa mi wee jɔɔy wä South Sudan mi wee te thi̱n la ruecni nuɔɔr tha̱a̱ŋdiɛn duundiɛn ɣöth kä ti caat bɛ tha̱a̱ŋdiɛn wä kä Junub Kordofan kɛ tha̱a̱ŋdiɛn bä kɛ maar kɛ ji̱ Darfur. Bikɛ wä kɛ ɣöö nɔnɔ ci kɛn nhɔk. Bi solution dhilɛ wä mi wä kɛn guiy ko̱r bɔm la go̱o̱r ɣä kɛɛp ɛ dɔ̱ bi kɛn ni lar nuɔɔri bia wä tekɛ ta̱a̱dun kä gɔaa kɛ kɔn kɛ ɣöö kɔn ci kɔn rɔ lo̱k thilɛ kɔn riɛk. Banɛ cu lɔ lɔr banɛ nyiŋ dɔɔr dan lath wecdan mi jiɛk kɔn kɛ ɛn jɔc kɔn kɛ kɔn na puc ɛ kual yar culture an kɛn bi wecdan bɛ cu jɔc banɛ cu compete kɛ jɛn South Sudan kɛ development. Kɛ ɣöö gua̱a̱rdan jɛn tekɛ mineral resource ti ŋuan. Ɛnɔ. Thil mi la mi jiɛɛk thi̱n. But ku thil la ɣöö mi cɛ ku jɔɔc inɔ, mi cɛ ku ben inɔ by chance. Kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw thil mi la difficult. West Africa jɛn la kɔn a guic kɔn geographer diaal la guic kɛ map. Kui̱ kɛ wi̱i̱ tɔɔr ya thiäm mi kɛ tha̱a̱ŋdiɛn leny rol nuɔɔr jɛ dit. Ca thiäm kɛ ɣöö mi go̱r in ɣöö bia cieŋ rɔ cia ciaŋ juɔɔr kɔŋ ya thɔl bia rɔ wecdun ka̱m rɔɔd in jurut liŋ rɔm. The same to dee kɔn lat bɔn ɔ dee a ben thil mi dee a yar. Inɔ. Bi nɛy ti kula nuɔr ti ku min lat kɛn ta̱mɛ. Ɛ jiɛn i̱ kual lat yi mëëdan nɛy ti ba na kä cɛ kɛl ba tuk mi wä fail. Nɛy ti rɔ ku däk kɛ na ku kɛ na kueth kä social media kä nak kɛ na dɔl kɛ na. Cikɛ na nɛk bä ni pa̱nykiɛn. Ba yu jiök kua wä. Kä ca wecdun ca ŋuɔk kui̱ mi kä yɛ nuɔr kä nationality kua wä ku nɛɛnikun. Bi kulɛ ben. Kua bi kɛn kulɛ rɛɛnɛ. Kɛ ɣöö cäŋ rɛy rɛy wee dɔ̱diɛn ku wä Western world gɔaa ɣöö ti kɛ foundation kɛ ɣöö kui̱c ɣöö dɔ̱diɛn i̱ default cäŋ kɛ li thil country wi̱i̱ nyuur thi̱n. Ci kɛn ɣöö bä nhɔk bi kɛn la̱r wiaa kɛ ɣöö ca la̱r lɛl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä wä kui̱diɛn kä wä kä lɛ̈ɛ̈ndiɛn bi ɣöö te thi̱n. Bi ɣöö kurɛ ben ji̱ nath rik ɛ nɛy kurɛ moc riɛk di̱i̱t bumbum kok kɛn thi̱n. Nɔmɔ ɛ question mi jɔc a te thi̱n wi̱i̱diɛn bi kɛn ku car mi gɔaa. Ani jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ, ban lɛ jiɛk kɛ cäŋ dɔ̱diɛn cä ben kɛ thiaŋ ani bia te mal. Bye bye.